I also want to recognize the head of the judiciary and all the judges in the chamber. Prime Minister, former Prime Ministers, Members of Parliament. Today em yumi kam long Parliament today long tok goodbye long founding father bilong dispela nation. Yumi ol members bilong Parliament na pipel bilong kantri harim pinis ol former Prime Ministers bilong yumi i toktok long yumi. Luksave long wokabaut, pasin, bilong dispela greatest leader bilong dispela kantri, Papua New Guinea. Mi makim ol pipel bilong mi long Enga Provins long pasim sori long pipel bilong mi i go long Lady Veronica, Sana, Arthur, Junior Michael, Bertha, na Delsana. Na tu mi laik pasim condolence na sori i go long gavana bilong East Sepik, wantaim pipel bilong East Sepik na West Sepik. Long haus krai, pipel bilong Enga i ekspresim pinis sori long lusim our founding father na bikpela na strongpela lida bilong dispela kantri. Na dispela taim mi bin lusim sampela toktok long haus krai. Today mi gat bikpela amamas long harim ol former prime ministers i tu i bringim dispela kain toktok. Taim yumi stap olsem long fewelim na peim tribute i go long wanpela man em i spesel long wanpela kantri. Wankain long yumi olgeta, yumi gat taim bilong karim long mama, na taim bilong go. Nau yumi sindaun hia long peim tribute na fewelim founding prime minister bilong dispela kantri. Long sait bilong Enga, the people of Enga, mipela gat gratitude long Prime Minister, late Grand Chief Sir Michael Thomas Somare, long wok hat taim em i kisim independence, long rekognaisim Enga i kamap las provins bilong dispela kantri. Taim em i rekognaisim na establisim provins, lidasip na pipel bilong yumi yet, ol i bin kirap wok wantaim gavman bilong em na ol narapela prime ministers long wok bung wantaim long bringim provins i kam antap long we em i stap today. So on behalf of the people of Enga, mi laik tok tenkyu long establisim provins, na tu long i gat dispela close working relationship wantaim pipel na gavman bilong Enga Provins. Long luksave na peim tribute long founding father bilong nation, planti ol lida bilong yumi, especially ol former prime minister, i toktok pinis na mi tu laik joinim ol na lusim toktok olsem. Taim yumi peim tribute na luksave long ol gutpela wok em i bin mekim long kantri, long kisim independence, givim freedom long yumi. The freedom that we enjoy as leaders, the people of this country. Kwesten mi bin askim, na mi tingting gen, olsem Sir Puka i nau i toktok. Man i fait hat wantaim ol colleagues bilong em long dispela taim. Yumi yet, yumi no bin stap long dispela taim. Mi no bin stap. Mi sumatin tasol. Tasol long fait long kisim freedom, they must have gone through a lot of hard work, stressful hours. to deliver this country long yumi. Taim yumi peim tribute na luksave long wok bilong founding Prime Minister, em nau taim bilong yumi long luksave long em, long vision bilong em, wanem kain tingting em i gat taim em i bringim independence. I kam inap nau yumi bihainim dispela kain tingting em bin i gat. Em bin tingting long frim yumi, na make sure olsem yumi successful as a country. Dispela driman bilong em, na vision bilong em, mi pilim olsem Sir Puka i tok, maybe em lukim olsem kantri i go abrus liklik. Taim yumi pay tribute to the founding father of a nation, yumi as responsible leaders mas nau lukluk na tingting. Sapos yumi bin i go abrus nabaut long gutpela tingting founding prime minister bilong kantri bin i gat, as leaders, yumi tu mas sori long we yumi wokim ol samting. Na yumi mas mekim decision, gutpela decision long gutpela sindaun bilong pipel bilong yumi into the future. So whilst representing the people of Enga, na pasim condolence today, mi yet, olsem leader bilong provins na kantri tu, mi pilim olsem, as the founding father passes on, it is important that mipela ol leaders i ken reflect. Reflect. Na if we have had shortcomings, we can now look to the future and try na achievim dispela kain gutpela vision, gutpela tingting bilong late Grand Chief. Wantaim dispela, on behalf of the people of Enga, mi laik tok sori long famili, na may his soul rest in peace. Thank you.